Kitap, kichap, lapen lo thoi, kola abang lo ilitum Karbi alam pen kipuji ke. Kitap pu tong puji ma, kichap pu tong puji ma. Mande lo thoi pu tong pupo. Isi pen matha damlote ison ta chok, ison ta chok pu tahai ji sitame non ove kimi atum mate kethe kere atum ke, ke-ongpi atum ke kichap pusi kipulo. Si kichap punoi, kitap punoi. Non la neli hem, neli rideng kedo, kichap noi, kitap punoi lo. Hem kopine kechirim amat varui ason lo, nanglitum langtha. Kirim adim kave ason lo, sitame non malomso ke kirim kebiji adim aphan sitame chiri bomlo. Neli lo kethek-o abang kali sitame pine pirthe mek chechardun nangji lapen bang kadokave le kachini hur ason thak chinidun nangji pu ajoine si neli lahai akichap noi, akitap punoi, kichap punoi, namlo, langlo, porhi bomlo. Thekthekthe sitame lo kaporhidun ning hang-o pusi lahai henlo neli kenamdun ke, neli keporhilo. Penang an doji ladak, lin det, more than 200 kgs doji, lapen akaprek along kaprek ta dolang. Sitame non mamat neli la hormu hortar kachirim amat la varui, longle thak varui si nanglitum aphan paklanglo. Ake-ongpi neli kaporhidun abang ke keche alam pensi porhilo, ahom alam pu ta pu, mohong keche alam tame porhidunlo, la Assamese magazine, Prantik pulo, pen thekthe ta areng kelok a-magazine ta porhidundun ahut pen ahut nanglitum kadokave son kecharlidun, la Outlook pulo. Lason athaksi kaprek kaprek kichap dolang ladak. Ingchap te penang long tahai ji, pen Hindi kopi pini lahai ta ahut adak pen langdun pajai pajui la, Frontline. Pu dihsi Frontline pu akitap nanglitum porhi long tahai po Frontline. Pen kaprek, labang Outlook pulo. Son thaksi dak aban akichap penang an do neli long. Nanglitum aphan paklang de ahut pen ahut ke Hindi ta, Hindi novel la porhidundun. Langtha, la Hindi novel lo. Son thaksi Karbi ta kaprek kaprek kichap do ladak, prekjam prekjam do la Lukimo pulo. Son thaksi dolang lapu anat ta nanglitum kalangtha lapen aban penang an aban alo thui mokha ta neli long do, non nanglitum aphan details nangpaklang-et un-edetlo. Lahai ke prekjam prekjam alo thui lo. Pu lang arlo anat lang de pipi theklong ini ho. Pur sina pipi ekdom longle thak varui ma he. Kipurji bidi judelo kaprek kaprek. Tame kaprek dak Karbi alo thui penang an keban alo thui tame neli long do. Bituso lapen ke Bituso ilitum Karbi alam pen ke ketok cheng mane nangkeklang cheng cheng alo thui mokha lo keban thektik lo, Bharat swadhin longle angkosi lahai alo thui keklang. Labangso kevarui alo alongsi Bituso pen ke kaprek Karbi newspaper keban pikpik ta dolang dak, Birta, Klirdap, lapen Longchor, pen lahai kopi sitame ladak arlo do sitame pini neli nangpaklang tongsekot nangpaklang un-edetlo. Nanglitum pen ne chesar kangtung lahenlo, laso ilitum ove kimi atum jasemet lo kaporhi kethekser atum punoi kethekthe atum punoi non adi apor ke anuttin sitame mobile ke-ot pen mobile recharge kethapji aphan abang ke achiklo jon abang tame itum apharo pharo itum khoron nangji sitame kichap epak lahai alo thui kenam longji aphan abang ke apharo pharo nangnedet tahai. Itum ka-invest nang abang ephong jongsi invest lo pulo tangte Kai sitame doverlo pen ilitum kenangji ahut aling sitame labangso record lahai atum ilitum along dover kalo, sita neli ta lahai aluthui abangke ban piklo, kebi athai kave thektiklo sitame varing tungtedetlo. Kopine mentune a source neli kiri nang ketok kelang pene hai kiri nang pulote lahai alo si neli chiripo, chelangpo lahai a magazine along lapen a novel along, novel ta ke-ong pini along do. Jasemet ilitum Karbi alam pen kelam hancham mane novel ke avedet apotsi neli bang ahom keche aluthui si porhidunlo lapen son thak sharing kelok atum pine lahai atum atum kecharlidun akenangsot pu ajoine si langlo, lapu abang la ta keban thektiklo, hoi abang Bishnu Rabha Prasad, Bishnu Prasad Rabha ketok alo lo lake. Dak henlo ilitum Karbi akhei aphan, Karbi atum ke Assam a Columbus henlo pu kepachethang tekang labangso aluthui along henlo kedo. Nanglitum ta mentune lang-ik tha, English edition ta do thaiji mene, sitame labang Assamese edition lo. Ladak ilitum Karbi akhei aphan, Karbi akhei henlo Assam a Columbus pu kepachethang, kodak si kepachethang ma ta labangso aluthui along longlo. Isi a record lo lata neliphan, lason thaksi ladak Karbi Anglong history pu, Karbi Anglong history pu sitame ladak do, Karbi Anglong kekim kerang lapen ke-ongpi alam amokha kemesensen alam dak ilitum akenangsot asorsa lahai aluthui along neliphan dopik. Lasi inut neli jirpo pu ke lahenlo, lahai alo kepon aphan aparta amonit aphan pondet abang si karjang ya kitab ya dikloi apot amonit aphan pondetlo pulote ladak kedo alam an abangke alang set percent kali pu sitame kachini si ke-onglo apot lahai alam arju, aluthui alam arju longji arju nangji pulo tangte amonit aphan pondet si kemeji pusi neliphan kachepatar pen kipu. Sitame neli la-an kethe abang kali, nanglitum pen cheser long apot chorolo lahai aluthui. Nanglitum aphan nangpaklang pini jo jasemet neli nang focus kangtung abang lahenlo. Mobile phone itum otkrailo, mobile along itum kenangji an longlaplo, Google search engine along punon kaprek kaprek search engine along ilitum rang rilo pulote kaprek kaprek ili kenangji a source ta longlaplo. Sitame Google mate luthui along kelong, mobile along kelong a source pen apra katame kevirun ipi ilitum aphan a record kemenei abangke la kitab henlo mate kichap henlo mate luthui henlo. Apotsi anuttin sitame ilitum Karbi alammet lamchong pangreng nangji pulo tangte Karbi aluthui, Karbi alam ilitum kaporhi, lo kaporhi abangke itum bor-ipik nanglang lapen mathapik nanglang ove kimi atum. Pini itum lo kaporhi selet mate laso ajoine ilitum alammet lamchong kechan nangji pu ke ilitum hangjulo. Sitame ilitum alammet lamchong nangpachanji aphan aluthui nangprint pi atum alo porhi he, Arleng Daily, Thekar, lahai a newspaper anta pini ilitum Karbi akhei lakh pho sose Karbi akhei atum pareng un-e pu alam abangke ilitum aphan matha meme. Lammet lamchong parengji ilitum konat pensi pareng ponte pu itum aphan matha meme. Lapusi pini aphan ke la-an le ingtonkok lonang. Pini a video lapu-an le ingtonkok lonang. Kadokave aphan choningrilo. Labangso video neli channel along nanglitum pini si kelang chenglo pulo tangte kanghong pen subscribe ik tha lapen comment nangli pi ik tha, nanglitum labangso video kelang pen koson ma, neli nanglitum pen kachethan alam koson ma, nanglitum a feeling lahai sitame neli pen nangche-share ik tha pusi nanglitum kadokave aphan tame choningrilo, lapen bell icon along tame click ik tha, lapen subscribe ik tha, lapen ne comment isi bang nangpi ik tha, like pi ik tha. Ante pini a video aphan la-an le ingtonkok lonang, puthot kaprek video pen chetong thu lonang. Kardom.